Nereye gidersin Fatma? O tüccarın yanına mı yoksa? Nereye gittin? Kimi beklersin Fatma? Düşündüğüm gibi beni takip eder. Ablacığım sen git abla. Ben ona edeceğimi bilirim. Hayır olsun Yiğit Bey. Nerede Halime Hatun? Sen cevabını almadın mı? Sen niye ablamın ardından dolanırsın? Ulan yanlış eder, sen de onu kollarsın ha? Öyle mi? Ve gönlü olmayan bir hatunun peşinden koşarak hata edersin. Gelmeyeceksin sandım. Bak beklettim. Bir de bana sor. Ömür geçti sandım seni beklerken. Cacık beklemeyle yorulduysa iyiyim ben o zaman. Azlayayım diyorsun. Sanırım sanırsın ama olmazsın sen beni. Sanırım. Gözlerine bakan da yüreğini görürüm ben seni. Lakin duymak isterim. Yüreğinde bana yer var mıdır? Madem görürsün diye sorarsın. Görmek başka, sevdiğinin dilinden dökülmesi başka. Tüm gece düşündüm. İnsan sevdiğini nasıl söylerdi? Yüreğimden taşanları anlatacak kelimem yok. Lisanım yetersiz kaldı. Sevdaya ulaşılmaz bildim. Sözüm yolum hep bir yere bağlıydı. Sevda benim harcım değil sandım. Akılla yürüdüm. Ama sen karşıma çıkan da yolum şaştı. Hayatımda ilk kez anamın sözünü çiğnedim. Sana gelmek için. Prangalarımı çıkardım. Julietler, sınırlar. Bunun önünde hep bir sıfat vardı. Ben şimdi Fatma'yım. İlk kez. Sadece Fatma. Benim sana kendimden, yüreğimden vereceğim tek şey. Bu soyum, sözüm ne de ardımdaki yükler. Bu benim haddimi aştığım yer. Bu da yüreğim gibi senindir. Al yazmayla sana yüreğimi veririm. Yüreklerimiz bir ata. Al yazmayla birlikte ömür bağlansınlar. Sana söz. Ben bu kuşu ömrümün sonuna kadar yüreğimde saklayacağım. Burada kafes değil, sadece yuva olacağım. Senin için yaşayıp, sadece senin için öleceğim. Diyelim Akçora. Yaşayalım. Birlikte bir ömür boyu. Ama ben Akçora olmasaydım. Olduktan sonra ne önemi var? Ben seni severim. Yüreğini severim. Hele bakan gözlerini severim. Ben şu an dünyanın en mutlu